Generally peaceful and week-long celebration kan Piña Francia Festival ngunya na taon sa syudad ni Naga. Inian sinabi ni Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office makalihis na makapagtala ninhibabang crime rate sa syudad durante kan kapistahan. Basado sa indang record, hali sa unsing krimen na naitala kan Setyembre 13 sundo 22 kan nakaaging taon, nagbabain ni sa 10 ngunya na taon sa parehong peryodo. 8 ang theft incident kung sa intulo ka ini ang nareserbara na. Sarong rape case na cleared naman, sarong physical injury as in duwang bypass operation. Ang saro po sa pinaka-effective talaga na paagi para mabawasan ang crime incident is na mabawasan ang sakayong victim. So, paano po mababawasan ang victim? To inform the public kung ano ang dapat nilang likayan through anti-criminality campaign, through social media postings, as in kami po nagpapanood din kami ng mga IEC material kung paano makakaiwas sa krimen, kung paano maiwasan na maging biktima, lalo ka mga pandurukot, as in kayo mga itong sinasabi ng hold up. Dugang pa kan tagapagtaram, naging matrayumpo asin matrangkilo ang selebrasyon huli sa pagtarabangan kan kapulisan asin maniba-iba pang puwersa kan gobyerno. Ini po sarong magay na imahen na kahit puwantang i-mantener, lalo na ang mga bisita na maigdi sa Naga City, mahiling ninda na safe ang Naga, as in nahiling ninda na magayon ang pinautubtang security measures, kang nakaaging kapiestahan, as in aramdaman na ang nag-i-receive ako lang mga Bicolano, bako lamang mga Pilipino, iba pa kitang mga bisita hali sa ibang nasyon. As in, kahit puwanta na ma-assure sa inda na safe ang Naga during the Peña Francia Fiesta. Maski tapos na ang kasiributan, siniguro mang kan NCPO na magiging maigot manggirarayan sa indang pagtaong seguridad sa publiko. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.